Mae'r cae rygbi yma'n enwog iawn o achos Bryn Cartwright. Yeah. A Fatty. Yn gweithio ar y clwb. Dyma ni. Is that? Edrych, mae rai ar y Pobl ar y to. roof! Fatty! Dim yn siawt da. Ti'n mynd i gweiddi? Oh, Fatty, what are you doing on that roof? Oh, nothing! Ti yn drwg. Dyma ni. Wedi cyrraedd cae Bonymaen. Clwb rygbi Bonymaen, lle a gafodd ddylunwad mawr ar Alun Wyn. Dros y ffens. Ti'n mynd i neidio dros Ti yn... O, fi trial e. Dim na. Still got it. O, na ni. Nawr te, dyma ni. Ia. Lot o atgofion. Gofyn mawr. Wyt ti... Gofyn arbennig. Beth o doedran di? 10 i... Ie, 10. Can beth? 16. Fi'n mynd llan o fel rhydden. Draw fyna, wrth gwrs. Ie. Dyna Treforys draw fyna. Ie. Morriston. A dy ti? Na, i Treforys o'n i'n chwarae. Dwi'n cofio chwarae fan hyn i Treforys yn erbyn Bonymaen. A dyna'r dyn mawr yn y canol. A hefyd Twin Town, wrth gwrs. Fatty. A mae gyda ni neges i ti, gan rhywun arbennig iawn fan hyn. Hey, Alun Wyn Jones. He was almost as famous as me in his parts, right? Okay. Well, ti'n gwybod bod Bryn Cartwright, neu Mr Cartwright y ti, yn gallu siarad iaith yn nefoedd. A ti mewn safe hands gyda Steffan Rhodri, o'r Rugby, as I calls him. A pan gewch chi nôl o'ch travels, popwch mewn i'r Pond y Rosa, am little drinky-winky type of peth. Pob look, right? Wow. Special. Yeah. Come on in. Nawr te, mae lot o luniau o chwaraewyr enwog ar y wal, ond dyma'r un dwi wedi ddod. Dweud y stori am y llun yma. Tôr Australia yn y llefod. Ti yn gapten. Ie. Win over Australia yn 3 test. A beth yw'r stori am y faner? Mae faner yna ysgrifennu Bonymaen, ond mae hefo'r Kevin Brooks. O ie. Neith i'r fwy baner yn y stand yn gweld... Wel, siwmai, Alun Wyn. Pwy sydd i yma? Siwmai Rwyl? Siwmai. Steffan Rhodri, siwmai. Neis i gwrdd Ti'n siarad Cymraeg? Kevin, dwi e. Ti'n all right? Ti'n dysgu Cymraeg hefyd, Kevin? Dysgu Cymraeg. Fi'n siarad tipyn bach. A fi. Esbonio pwy oedd Kevin i ti? Oedd e'n Kevin yn Pond Ddŵr. Ie. Pan o ti yn... chwarae Bonymaen. Ti'n dysgu Cymraeg ers pryd? Yes, grandchildren fy wynnes mynd i'r ysgol Cymraeg, so fi'n dechrau siarad Cymraeg. Da iawn. Pan oedd Alun yn 11, Alun, 12, pa fath o chwaraewr oedd e? Arweinydd, leader, tawel, Curtis, gyda teulu hyfryd, so absolute pleasure. O, lluniau. Hyn lluniau. Ti'n teimlo fel yr hwcer. O, lwysad. So, Murrayfield, 19, 9. So, beth o oedran di? 12, 13. Ie. Ble mae e? Yr un mwyaf. Ie. Tournament yn Caredin, Cwpan y Byd for juniors. Wedi ennill y final. Bachgen mawr. Fi'n Cris yn different because mae Cris di. Ie, pan bod dim un yn ffit o ti? I Kevin ailfyw moment y llun iconic yma yn Australia droion, heddi mae amraniaeth gofion gydag Alun Wyn yn y Gymraeg. Rwy'n cofio banner Cymraeg, Chwechad o Gofennaf 2013, prawf olaf a taith llefod. Sam Warburton a Paul O'Connell ddim ar gael. Camu ymlaen, Alun Wyn Jones, captain. A fi hefyd. Mae'n gwysbod. Wedi ennill 41, 16. Alun Wyn Jones wedi gweld fi yn y stand i gofyn am yr banner Cymraeg y Bonymaen. Smells better than I
Taflodd yr banner I Alun Wyn Jones a'r cerddorf allan mewn I goladau Stadium Sydney. Roedd hwn yr atgog special I mi. Mae'n siŵr bod. Est ti draw I weld e? Ie. Dyna weld e de? Ie. Dwi'n like Dyma ni. Bonymaen RFC. Alun, mae gennym ni surprise. Ble ti'n mynd nawr then? O, yna fi. VHS. Cofio, Old school. Hen atgofion. Na. Nawr te, pwy sy'n ma? Ydy y gwyn? Pryd oedd hwn, Kevin? het. Dyna Na fi. fe. Yn yr het. Y falcon yn y coesau? Pryd oedd e, pa flwyddyn? 1998. Just crazy. Ti'n cofio'r gêm ma? Pisian. Alan, the message I want to get out there, obviously, is you can come up and play for Bonymaen from under sixes, member of the junior section, goes on to play for Wales and then becomes the captain of the British Lions. So it's very important to know that grassroots rugby continues and thrives in our great nation, you know. A gyda rai o'n chi'n siarad Cymraeg nawr hefyd. Ie. Yn pwysig yn heniaeth yn, you know, Cymru, Bonymaen, Ydy? Abertawe. Ie. Gadael Abertawe